Okey ya, kita boleh mulakan suratul Ghafir atau suratul Mukmin. Jadi ya, dia disebut Ghafir atau Mukmin. Kalau tak jumpa Ghafir, carilah Mukmin. Itu samalah surahnya. Baik, kita teruskan hari ini surah Ghafir ayat 49. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala, dan telah berkata ia, alladzina, oleh orang-orang yang finnari, dalam neraka, li khazanihi, kepada penjaganya, kepada penjaga saja khazanah, kepada penjaga Jahannam, neraka Jahannam. Ud'u, serulah olehmu, Rabbakum, akan Tuhan kamu, yuhaffif, ia meringankan, anna, dari kami, minal azab, daripada azab. Jadi ayat ini adalah sambungan berkaitan dengan orang-orang yang masuk neraka terdiri daripada pemimpin dan rakyat, daripada ketua dan pengikut. Jadi dikatakan pembesar-pembesar itu adalah orang yang diikut oleh orang kebanyakan. Pemimpin itu diikuti oleh rakyatnya. Jadi masalah sekarang dalam kisah ini ialah pemimpin-pemimpin seperti Fir'aun contohnya telah menyesatkan kaumnya. Jadi besok pengikut-pengikut ini atau rakyat ini, dia akan mengatakan kepada pembesar-pembesar dalam neraka, kami dulu di dunia adalah pengikut kamu. Boleh tak kamu melepaskan kami daripada azab neraka ini? Jadi apa yang dijawab oleh pembesar-pembesar ini? Mereka akan mengatakan, kita semua adalah dalam neraka. Tak boleh nak buat apa. Allah sudah menghukum di antara hamba-hambanya. Jadi artinya, orang yang diikut itu tidak boleh menyelamatkan pengikutnya. Jadi mereka berlepas diri. Di akhirat walaupun di dunia tak apa. Kalau bersalah aku akan tanggung kamu semua. Kalau kamu berdosa, akulah yang akan tanggung. Ini semua pembohong di dunia. Tapi di akhirat besok mereka berlepas diri. Dan ayat lain mengatakan, kamu dah tahu kami ni sesat, kenapa kamu ikut kami? Jadi pembesar-pembesar ini akan mengatakan demikian. Ketua-ketua itu akan mengatakan demikian. Semuanya bariun, berlepas diri. Sebab dia pun dalam neraka. Jadi sekarang ni, ahli neraka akan berkata begini kepada penjaga neraka. Wa qala alladzina finnari li khazanati jahannam. Dan telah berkata ia oleh orang-orang yang dalam neraka kepada penjaga neraka Jahannam. Dia minta apa? Ud'u rabbakum, serulah olehmu akan Tuhan kamu. Mana seru di sini? Ahli neraka mohon supaya penjaga neraka ini mintalah kepada Allah
Yukhaffif anna yauman minal azab. Ia meringankan dari kami akan satu hari yauman, satu hari minal azab, daripada azab. Ia mintalah tolong kepada Tuhan, kamu ringankanlah barang satu hari. Sehari pun cukuplah. Ya, ringankan daripada azab ni. Macam itulah permohonan ahli neraka. Ya. Baik, sama lagi. Ayat 50. Qalu, telah berkata mereka. Awalam, dan adakah tidak. Taku, ia ada. Taku ni, kaf ni asalnya takaf nun. Ya, daripada kana yakunu. Jadi bila dia datang huruf lam tu, jadi nun tu hilang. Takun, nun tu hilang. Ya, ditinggal kaf saja, taku. Macam kita baca dalam surah Ikhlas tu, lam yalid walam yulad walam yakun. Di sini ada nun lagi. Walam yakun. Disambung dengan lam, walam yakul lahu. Jadi ya, di situ ada nun lagi. Tapi terkadang ya, boleh dibuang nun tu sehingga bunyi lam taku. Macam tu. Asalnya ada nun kun. Ya. Baik, ta'tikum, ia datang kepada kamu. Rusulukum, oleh rasul-rasul kamu. Bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Qalu, telah berkata mereka. Bala, bahkan sebenarnya. Qalu, telah berkata mereka. Wada'u, maka serulah olehmu. Wama, dan tiada. Du'a'u, seruan. Al-kafirina, orang-orang yang kafir. Illa, melainkan. Fi dolal, dalam kesesatan. Baik, sama semula ya. Qalu, telah berkata mereka penjaga neraka ni. Ya, mereka di sini ialah penjaga neraka. Jawabnya apa? Awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat. Dan adakah tidak ia datang kepada kamu oleh rasul-rasul kamu dengan beberapa keterangan. Ini jawapan yang akan dibagi oleh penjaga neraka. Soalannya satu, jawapannya satu, iaitu bahasa kita biasakan, dulu kat dunia rasul tak datang kepada kamu menerangkan hal ini. Macam itulah bahasa dia. Ya. Rasul dulu telah membawa keterangan-keterangan atau bukti-bukti kerasulannya. Ya, kalau tidak kitab diturunkan, maka ya mukjizat ya telah dibekalkan kepada rasul-rasul. Ya, adakah tak datang rasul kepada kamu memberitahu hal ini, iaitu hal neraka ini? Apa jawab mereka? Qalu bala. Telah berkata mereka, bahkan sebenarnya. Maknanya jawab ahli neraka betul. Bahkan sebenarnya itu dengan bahasanya ialah betul. Ya, betul rasul datang. Macam sekarang ni, ya, kita tak ada rasul, tak ada rasul, dan kita pun tak jumpa rasul. Adakah orang zaman rasul dulu mereka semua jumpa rasul? Tak ada. Ya, di luar
daripada Mekah dan Madinah, negeri-negeri lain zaman Rasul, tapi mereka tak jumpa Rasul. Mereka hanya didatangi oleh utusan-utusan Rasul sahaja. Tapi mereka mencintai, menyayangi Rasul, walaupun mereka tak nampak, tak jumpa. Apa bezanya dengan kita? Kita bukan sezaman Rasul, hidup sezaman Rasul tak, tapi kita umat Rasul. Dengan berita-berita yang disampaikan tentang Rasul, dan kita jatuh cinta kepada Rasul, dan kita mengikuti ajaran Rasul. Tengok, Jadi bila disoalkan kepada malaikat, tak datang ke Rasul kepada kamu? Mereka jawab, benar datang. Tak datang ke seruan Rasul kepada kamu? Yang tak jumpa Rasul, datang. Benar, datang. Tetapi fada'u, berkata, qalu, telah berkata mereka ni penjaga neraka, fada'u, maka serulah olehmu. Apa maksudnya? Engkau sendirilah minta kat Tuhan. Kalau jawapannya kamu sendiri seruan dah sampai kepada kamu, seruan Rasul dah sampai kepada kamu, engkau sendirilah minta sekarang kat Tuhan. Minta apa? Minta ringankan. Jawapannya di sini, wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal, dan tiada seruan orang-orang yang kafir, mereka dalam kesesatan ataupun sia-sia. Jadi seruan ke, doa ke, nak minta ringankan kepada Allah Ta'ala oleh ahli neraka tak dipedulikan. Itulah jawapannya. Baik, sambung lagi ayat 51. Inna, bahawasanya kami, lanan suruh, sungguh kami tolong. Sungguh, perkataan sungguh tu pada lam tu, lanan suruh, lam dia tu maknanya sungguh. Sebab itu inna tu kita terjemahkan bahawasanya kami. Inna, bahawasanya, na tu kami. Asalnya apa? Inna, na, dua kali na, lalu jadi inna, bahawasanya kami, sungguh kami tolong rusuluna, akan rasul-rasul kami. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia, wa yauma, dan pada hari, yakumu, ia berdiri, al-ashhad, saksi-saksi. Semak semula. Inna lanan suru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Kata Allah Ta'ala, bahawasanya kami, sungguh kami tolong akan rasul-rasul kami dan orang-orang yang telah beriman mereka. Allah akan menolong Rasul dan menolong orang-orang yang beriman kepada Rasul-Rasulnya. Fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia. Wa yawma yakumul ashhad, dan pada hari ia berdiri saksi-saksi. Maknanya, terdirilah besok pada hari berlakunya berdiri saksi-saksi, baik para malaikat dan juga rasul-rasul sebagai saksi-saksi yang telah menyampaikan risalahnya, yang mana orang-orang kafir di dunia dulu telah mendustakan risalah-risalah rasul ini. Besok, di akhirat Allah akan tolong rasul dan juga orang-orang yang beriman. Baik, sambung lagi ayat yang ke-52. Yauma, pada hari. Mana yang baru masuk, surah
Ghafir ayat 52 sekarang ni. Surah Ghafir atau surah Al-Mu'min ayat 52. Yauma, pada hari, la yanfa'u, tidak ia bermanfaat, tidak ia bermanfaat, az-zalimin, akan orang-orang yang zalim, ma'ziratuhum, alasan uzur mereka, alasan uzur mereka. Walahum, dan bagi mereka, al-la'natu, laknat. Walahum, dan bagi mereka, su'uddar, seburuk-buruk negeri. Bracket, tempat tinggal. Semak semula. Yauma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum. Pada hari, iaitu pada hari kiamat ni, tidak ia bermanfaat oleh orang-orang yang zalim oleh alasan uzur mereka. Ya, mereka buat alasan itu, alasan ini. Ya, Allah tidak akan terima. Ya, sebab ya Allah telah datangkan Rasul dan seruan itu telah sampai kepada telinga-telinga mereka. Contoh, seruan Islam ini sampai kalau nak tahu. Ya, sebab itu Allah dalam Islam, kenapa adanya azan? Ya, azan ini adalah satu syiar Islam. Jadi orang yang di sekeliling ya akan kedengaran azan. Azan itu adalah satu syiar Islam. Artinya orang yang bukan Islam, kalau dia dengar azan itu, walaupun dalam radio-radio atau TV-TV mereka, dia dengar azan, itu artinya seruan Islam sudah sampai kepada mereka. Ya. Hanya ya mahu ataupun tidak. Itulah syiar Islam dah sampai kepada mereka. Jadi besok di akhirat tidak ada alasan yang diterima oleh Allah Ta'ala seandainya seruan itu sudah sampai kepada mereka. Yang ada apa? Walahumul la'nah. Dan bagi mereka adalah laknat. Kalau laknat Allah, tahu tak? Laknat Allah ni maknanya ya terjauh daripada rahmat. Jadi siapa yang mendapat laknat Allah, artinya dia sudah terjauh daripada rahmat. Sedangkan rahmat itu sendiri syurga. Sebab itu iblis tergolong sebagai makhluk yang Allah laknat kekal sampai hari kiamat. Ya? Laknat dia kekal kepada iblis. Jadi iblis ini dia tidak akan rasa syurga. Bila mati dia tak akan rasa syurga. Sebab itu orang-orang yang mati dalam kafir, mereka yang dapat hanya laknat Allah, artinya terjauh daripada syurga Allah. Walahum su'uddar, dan bagi mereka adalah seburuk-buruk negeri atau tempat tinggal. Itulah neraka, tempat tinggal. Ya. Begitu sambung ayat 53. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Dan demi sesungguhnya. Ataina, telah kami berikan Musa akan Musa hudan, petunjuk. Wa aurathna, dan telah kami wariskan Bani Israel akan Bani Israel
Alkitab akan kitab. Ayat 54, hudan sebagai petunjuk. Wa zikra dan peringatan. Liuli bagi orang-orang yang mempunyai al-albab, daya pemikiran. Okey, semak semula ayat 53. Walaqad ataina Musal huda, dan demi sungguhnya telah kami berikan akan Musa akan petunjuk, iaitu kitab Taurat. Itulah al-huda yang Allah berikan kepada Nabi Musa. Wa awrasna Bani Israel al-kitab, dan telah kami wariskan akan Bani Israel akan kitab. Jadi kitab Taurat ini Allah wariskan kepada Bani Israel. Siapa Bani Israel? Adalah keturunan Nabi Yakub. Ya, keturunan Nabi Yakub bergelar Bani Israel. Sebab Israel ini nama Nabi Yakub. Ya. Nabi Yakub gelaran kepada keturunan mereka, mereka sebut bukan Yakub, mereka sebut Israel. Ya, sebab itu negara mereka sebutkan Israel. Ya, mengambil sempena nama moyang mereka, Israel. Ya. Jadi Israel itu Nabi Yakub. Jangan sebut Israel itu jahat. Itu salah. Kita menuduh Nabi Yakub jahat. Ya, tapi kalau kita katakan keturunannya, di antara keturunannya ada yang jahat, itu tak apa. Ya, jangan menuduh satu. Ya. Sebab Israel itu adalah Nabi Yakub. Dan kitab ini hudan menjadi petunjuk, wa zikra dan peringatan liulil albab bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Itulah kitab besar selain daripada Al-Quran. Ya, kitab yang diturunkan dulu ialah kitab Taurat. Ya. Kemudian kepada Nabi Isa kitab Injil. Kemudian Nabi Muhammad inilah kitab yang terakhir, kitab yang membenarkan kandungannya Taurat dan Injil, iaitu Quran. Yang telah membenarkan kitab Taurat dan Injil. Baik, sama lagi ayat yang ke-55. Fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Inna, sesungguhnya, wa'dallah, janji Allah, hakun adalah benar. Wastaghfir, dan minta ampunlah oleh engkau. Dan minta ampunlah oleh engkau. Li zambika, bagi dosa engkau. Wasabbih, dan bertasbihlah oleh engkau. Bihamdi, dengan memuji. Rabbika, Tuhan engkau. Bil asyi, di waktu petang. Wal ibkar, dan pagi-pagi. Sama semula. Fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Engkau ni
ditujukan kepada Nabi. Jadi, ya Allah membahasakan ayat ini kepada Rasul SAW. Ini Nabi Muhammad. Maka bersabarlah oleh engkau, wahai Muhammad. Inna wa'dallahi haqqun. Ya, sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Apa yang Allah janjikan untuk menolongmu adalah benar. Ya. Dan juga akan menolong pengikut-pengikutmu. Itu adalah benar. Ya, haqqun. Wastaghfir li zambika. Dan minta ampunlah oleh engkau bagi dosa engkau. Ya, Nabi kan dikatakan maksum. Maknanya sudah Allah ampunkan dosanya yang dahulu dan akan datang. Itulah ya dikatakan maksum. Ya, tapi ya Nabi juga ya dikendaki minta ampun terhadap dosa-dosanya. Bukan artinya Nabi menghilangkan kata minta ampun. Walaupun dia sudah diampunkan, dia tetap minta ampun. Ya. Wasabbi bihamdi rabbika, dan bertasbihlah oleh engkau ya dengan memuji Tuhan engkau, bil asyi, di waktu petang, wal ibkar, dan pagi-pagi. Itu ya, tasbih ni sama maksudnya ialah ia mensucikan Allah, iaitu mentauhidkan Allah ya dengan melakukan solat ya di waktu pagi dan di waktu petang dan pagi-pagi ya. Itu mana solatul khams, iaitu solat 5 waktu ya. Orang yang melakukan solat 5 waktu, dia tergolong orang yang bertasbih memuji Tuhan ya. Kalau dia tidak lakukan dan terus tidak melakukan, dia bukan golongan orang-orang yang bertasbih dan memuji Allah ya, tapi digolongkan sebagai ghafilun, orang-orang yang lalai ya. Baik ya, kita sambung lagi. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang yujadiluna, mereka membantah, fi ayati, pada ayat-ayat Allahi, Allah, bi ghairi, dengan tanpa, sultanin, keterangan, atahum, telah ia datangkan kepada mereka, in, tiada. In, kenapa mana tiada? Sebab jumpa illa depannya. Illa kibrun ya? Jadi jumpa illa, jadi mana tiada. In, tiada, fi sudurihim, dalam dada-dada mereka, illa, melainkan, kibrun, kesombongan. Mahum, tiada mereka, bibalighihi, yang sampai kepadanya. Fasta'iz, maka minta perlindunganlah oleh engkau.
Billahi dengan Allah. Innahu sesungguhnya dia dialah As-Sami yang maha mendengar, Al-Basir lagi maha melihat. Baik, saya masuk mula ya. Innal ladzina yujadiluna fi ayatillah. Sesungguhnya orang-orang yang mereka membantah pada ayat-ayat Allah. Ayat Allah di sini Al-Quran, bukan Taurat, bukan Injil. Ya. Mana mereka membantah ayat-ayat Allah, iaitu membantah Al-Quran. Bi ghairi sultan, dengan tanpa keterangan. Ya. Dia bantah Quran, tetapi ya, mereka tidak datangkan tunjukkan kebenarannya, alasannya. Ya. Dia bantah, tapi dia tak tunjukkan alasannya, ya, atau kebenaran atau keterangan. Atahum, telah datang ia kepada mereka, mana dia tak tunjukkan alasan atau keterangan yang datang kepada mereka. Kalau kita ya bantah Al-Quran tu, maknanya kita mesti bawakan alasan yang lebih tinggi daripada Al-Quran. Ya, barulah dia boleh dipakai. Nah, ini tidak. Dia bantah tanpa ada alasan ya, yang datang kepada mereka. Kemudian, in fi sudurihim illa kibrun. Tiada dalam dada-dada mereka melainkan kesombongan. Yang ada ya hanya kesombongan. Mahum bibalighihi. Tiada mereka yang sampai kepadanya. Ya. Mana yang ada ya dalam dada-dada mereka hanyalah kesombongan. Yang mana mereka tidak akan sampai kepadanya. Ya. Kepada apa? Ya. Mencapai atau sampai kepadanya. Ya, kepada apa yang disombongkan itu. Al-Quran tetap hak, tetap benar. Ya, kesombongan mereka akan terbawa sampai mati. Sebenarnya macam Fir'aun lah. Ya, bukan dia tak nampak keterangan yang dibawa oleh Nabi Musa, tapi oleh kerana sifat sombongnya itu mengatasi segala-galanya, itu yang dinafikan kebenaran Musa. Ya. Jadi Nabi pun begitulah. Fasta'iz billah, maka minta perlindunganlah oleh engkau dengan Allah. Tempat bergantung kita, minta perlindungan kepada Allah daripada kejahatan-kejahatan mereka. Selalu kebenaran yang kita bawa, penentang itulah yang dikatakan sebagai ya kejahatan. Maka kita berlindung dengan Allah ya, daripada kejahatan itu. Innahu was-sami'ul basir. Sesungguhnya dia tu siapa? Allah. Dialah. Untuk penekanan. Kalau disebut dua kali dia, yang kedua tambahlah sebagai satu penekanan. Sesungguhnya dialah, iaitu Allah, maha mendengar. As-Sami. Al-Basir, lagi maha melihat. Jadi, kadang sampai satu ketika, kalau kita ada pegangan, ya Allah dengar, Allah lihat. Ya. Di situ dah jadi satu ketengan kepada kita. Ya, apa yang ya dimarahkan oleh mereka, didengkikan oleh mereka, ya sebenarnya Allah tahu. Ya, Allah lihat. Ya. Jadi sebagai umat Muhammad diajarkan supaya kita sabar daripada segala gangguan. Baik ya, satu lagi. La khalqu, sungguh ciptaan. Sungguh ciptaan as-samawati, langit-langit.
wal ardi dan bumi. Akbaru lebih besar. Min daripada khalqin nas, ciptaan manusia. Walakinna dan akan tetapi aksaron nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Biasanya mak semoga. La khalqus samawati wal ard, sungguh ciptaan langit-langit dan bumi akbar, lebih besar, min khalqin nas, daripada ciptaan manusia. Apalah yang nak disombongkan kat kita? Kalau dibandingkan kita tengok langit, langit lagi besar. Tengok bumi, bumi lagi besar. Ya, apa yang ada pada kita? Ya, besar sangat ke kita. Kita hanya makhluk yang kerdil, yang kecil. Ya. Kalau dibandingkan dengan ciptaan Allah yang lain seperti langit dan bumi dan segala planet yang lain, semuanya besar-besar. Ya. Tapi kesombongan kita melampau-lampau. Ya. Sedangkan makhluk lain lebih besar. Ya. Kita pandang semut itu kecil contohnya. Itu adalah makhluk Allah kecil. Tapi kalau Allah perintahkan semut-semut bangun, ya, serang manusia, ya, jentera apa yang manusia boleh lakukan? Ya, teknologi apa yang manusia boleh lakukan? Kalau seandainya datang semut menggunung tingginya, menyerang manusia, ya, masuk segala rongga, dalam rongga manusia, apa jadi pada kita? Ya, siapa besar? Di situ Allah lebih besar. Ya. Kalau Allah mau, macam mana Allah datangkan zaman Nabi, zaman Fir'aun dulu, ya, belalang sepenuh-penuh belalang. Ya, itu pun dah rimas, belalang, taklah segeli. Ya, yang lain-lain hanya belalang, tapi ya, rimas. Semua sana sini belalang. Ya, pohon-pohon habis dipenuhi belalang. Rimas kita hidup. Ya. Walakinna aksaran nasi la ya'lamun, dan akan tetapi kebanyakan manusia tidak mereka mengetahui. Dalam surah surah Isra, ya, atau surah Bani Israel menerangkan, kalau kita sombong pun, kita hentak bumi, bumi tak berlubang pun. Kalau kita nak meninggi, menogak dada kita ke langit, ya, kepala kita tak sampai pun ke langit. Ya. Atau kalau kita nak hentak bumi itu, bumi pun tak berlubang. Ya, apa nak disombongkan? Ya, yang sakit kaki kita, bumi tak berlubang juga. Ya, macam itulah. Ya, diperumpamakan sombongnya manusia tadi. Ya. Okey, sampai situ, sampai ayat 57, dan kita ada pelajaran, ya, sorof, ya, yang kedua. Ya, mana-mana yang baru nak ikut tu, ya, kalau tak faham tu dengar je lah. Ya. Yang lama pun banyak tak faham juga. Ya. Jadi yang baru masuk pun kalau nak dengar lah, Pak. Ya. Pelajaran sorof. Ya. Itu adalah tata bahasa daripada pelajaran harfiah ini atau tata bahasa Arab. Ya. Jadi kita teruskan dengan pelajaran sorof. Kita dah sampai bab apa hari itu? Sorof. Nama bab tu. Bilangan ke berapa tu? Bilangan ke-6. Okey. Bilangan ke-6 tu bab multawi, ya. Bab multawi. Jadi bab multawi ni kalau nak tahu, ya, dia punya huruf mu'tal dia melilit kepada huruf sahih. Dalam bahasa Arab ni, ya, dia ada fi'il sahih, fi'il mu'tal. Fi'il sahih terdiri daripada huruf yang tidak dimasuki alif wawiyah.
Ya, contohnya kita sebut ja'ala, jim ain lam. Jim ain lam tak termasuk huruf fi'il yang mu'tal. Mu'tal ni lemah. Fi'il kalau dimasuki oleh huruf alif, waw atau ya, fi'il ini dianggap lemah. Dianggaplah mu'tal. Tapi yang kita belajar sekarang ni bab multawi. Yang sahih tengah-tengah. Yang awal dengan yang akhir mu'tal. Ya, huruf mu'tal. Jadi yang sahih tengah-tengah. Macam itulah kedudukan dia. Ya. Jadi macam mana dia punya pecahannya kalau terjadi dua mu'tal, ada kanan, ada kiri, tengah-tengah ada huruf sahih. Ya. Baik, latihan yang dibagi ialah pertama waha dan masdarnya wahyan. Waha ni wahaya. Ya. Wahaya. Jadi huruf sahihnya ha saja. Wahyan, mengkhabarkan atau disebut sebagai wahyu. Ya. Okey, sekarang ni cuba buat nombor 1. Waha mudhari'nya apa? Yahi. Waha yahi. Masdarnya wahyan. Amarnya huruf yang sahih satu saja, ha, jadi bunyi bawah. Ha bawahi, hi. Itu dah fi'il amar, perintah. Nahi dia, kalau nahi la tahi. Nahi ni perbuatan larang, ya. Kalau isim fa'il wahin. Isim fa'il maknanya nama pembuat. Kalau isim maf'ul mauhiyun. Itu kena buat. Kalau makan zaman alat. Ya, mauhan mihan. Kalau madi majhul, mudhari' majhul wuhiya yuha. Ya, okey, betul. Ya, nombor 1. Sekarang nombor 2, perkataan waqa. Ya, waqa ni waw qafiyah. Waw qafiyah. Ya. Macam mana pula kalau waqa pecahan dia macam mana? Waqa mudhari'nya yaki. Masdar wiko. Ke bawah wikoyatan. Amarnya ki. Baik. Kerana sampai perkataan ki ni, saya nak terangkan, kita ingat tak kita baca doa? Ya, waqina azabannar. Waqina. Waw tu huruf, waw tu dan, ki kop bawah ki. Itulah fi'il amar daripada waqa. Ki. Ki maknanya peliharalah oleh engkau. Akan kami. Azabannar dari azab neraka. Yang kita baca hari-hari itu waqina. Huruf perkataan huruf qaf saja ki itu. Itulah huruf fi'il amar daripada waqa. Ini waqa. Jadi amarnya ki. Peliharalah oleh engkau. Wa tu dan waqina. Wa tu dan ki itu peliharalah oleh engkau akan kami azabannar dari azab neraka. Ya. Jadi kita dah dapat panduan, ya, ki itu daripada waqa. Amarnya ki, nahinya la taki. Tak ada ya, la taki, qaf saja. Isim fa'il waqin. Isim maf'ul mauqiyun. Makan zaman alat. Maukon mikon. Okey, betul tu. Madi majhul, mudhari' majhul. Wuqiya yuko. Ya. Okey, betul. Nombor 3. Waro. Ya. Mudhari'nya apa waro?
Waro yari. Ya. Okey. Masdarnya waryan. Amar ri. Nahi latari. Isim fa'il warin. Isim maf'ul mau riyun. Makan zaman alat. Mauron miron. Ya. Okey, madi majhul mudhari majhul. Wuria euro. Tak, euro. Nombor 3, euro. Baik, sekarang nombor 4, wasa. Wasinya, wasa. Mudhari'nya yasi, masdar wasyan, amar si, nahi latasi, isim fa'il isim maf'ul mausiyun, makan zaman alat. Mausan misan. Madi majhul mudhari majhul. Wusia yusa. Okey, yang akhir nombor 5 yang akhir wada, dia punya madinya mawada wadalia. Kalau mudhari'nya yadi, masdar wadian atau diatan. Ingat tak selalu belajar hadis sebut diat. Denda, maknanya denda. Ya, diat. Yang kita belajar dalam hadis. Ya, diat. Itu madinya wadah, ya. Okey, amarnya apa? Di, nahi, la tadi isim fa'il, wadin isim maf'ul, maudiyun makan zaman alat. Maudan midan. Madi majhul mudhari majhul. Wudia yuda. Ya. Okey. Sekarang ni saya nak satu saja, tak banyak, satu saja makna mengikut wazan. Bahasa Melayu. Bayar denda. Kalau madi nombor 5 tu, nombor 5. Tak lengkap. Madi. Telah. Lupa tu, telah bayar denda ia. Madi. Okey, mudhari ia bayar denda. Masdar pembayaran denda. Amar bayar denda lah oleh engkau. Nahi jangan engkau bayar denda. Isim fa'il yang bayar denda. Isim maf'ul yang dibayar denda. Makan zaman alat. Tempat bayar denda. Masa bayar denda. Alat bayar denda. Madi majhul. Madi majhul. Madi ada telah dibayar denda ia. Madi ada telah dibayar denda ia. Itu madi majhul. Mudhari majhul
ia dibayar denda. Okey, alhamdulillah ya, semua lulus ya. Untuk akan datang ya, bab yang baru iaitu bab mudhaaf balik ya. Bab mudhaaf maknanya berganda, tapi babnya tak sama dengan fa'ala yaf'ilu. Wazan dia fa'ala yaf'ulu, ulu ya, bukan ilu, yaf'ulu. Tapi masih dalam bab mudhaaf. Ingat tak bab mudhaaf maknanya apa? Berganda. Berganda. Macam contoh yang akan bagi nanti ialah marra. Marra mim rara. Maknanya lalu. Telah lalu ia. Marra telah lalu ia. Dalam Quran kita jumpa marra. Ya, telah lalu ia. Jadi marra asalnya marara. Tapi buat yang dalam contoh tulis apa yang jadi saja ya. Saya akan hantar pada dalam grup lah ya. Kalau yang tak masuk grup kena masukkan dalam grup lah ya, supaya dapat ya. Baik ya, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada pelajaran tadi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.